Il n'y a point là d'âme, ni de vie, ce n'est que de la pierre. Je ne ferai jamais rien de tout cela. Oh mon génie, où es-tu? Mon talent, qu'es-tu devenu? Et tout mon feu s'est éteint, mon imagination s'est glacée. Le marbre sort froid de mes mains. Pygmalion, ne fais plus des dieux. Tu n'es qu'un vulgaire artiste. Vils instruments qui n'êtes plus ceux de ma gloire. Allez, ne déshonorez point mes mains. Ville opulente et superbe, les monuments des arts dont tu brilles ne m'attirent plus. J'ai perdu le goût que je prenais à les admirer. Le commerce des artistes et des philosophes me devient insipide. Et l'entretien des peintres et des poètes est sans attrait pour moi. La louange et la gloire n'élèvent plus mon âme. L'amitié même a perdu pour moi ses charmes. Et vous, jeunes objets, chefs-d'œuvre de la nature que mon art osait imiter, et sur les pas desquels les plaisirs m'attiraient sans cesse, vous, mes charmants modèles, qui m'embrasiez à la fois des feux du génie et de l'amour, depuis que je vous ai surpassé, vous m'êtes tous indifférents. Oui, vous m'êtes tous indifférents. Mais pourquoi la cacher ? Qu'est-ce que j'y gagne? Pourquoi m'ôter le plaisir de contempler la plus belle de mes œuvres? Peut-être y reste-t-il quelques défauts que je n'ai pas remarqués. Peut-être pourrais-je ajouter encore quelque ornement à sa parure. Aucune grâce imaginable ne doit manquer à un objet si charmant. Et peut-être cet objet ranimera-t-il mon imagination languissante. Il la faut revoir, l'examiner de nouveau. Que dis-je? Je ne l'ai point encore examiné. Je n'ai fait jusqu'ici que l'admirer. Pygmalion, c'est une pierre. C'est ton ouvrage. Qu'importe. On sert des dieux dans nos temples qui ne sont pas d'une autre matière et n'ont pas été faits d'une autre main. Je m'enivre d'amour propre. Je m'adore dans ce que j'ai fait. Jamais rien de si beau ne parut dans la nature. J'ai passé l'ouvrage des dieux. Quoi? Tant de beauté sortent de ses mains. Mes mains les ont donc touchées. Ma bouche a donc pu. Mais il te manque une âme. Ta figure ne peut s'en passer. Que l'âme faite pour animer un tel corps doit être belle. C'est donc pour cet objet inanimé que je n'ose sortir d'ici. Un marbre, une pierre, une masse informe et dure, travaillée avec ce fer. Insensé, rentre en toi-même. J'ai mis sur toi. Vois ton erreur, vois ta folie. Tourment, feu, désir, rage, impuissance. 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 Et toi, sublime essence qui te cache au sens et te fait sentir au cœur, âme de l'univers, principe de toute existence, toi qui par l'amour donne l'harmonie aux éléments, la vie à la matière, le sentiment au corps et la forme à tous les êtres. Feu sacré, céleste Vénus, par qui tout se conserve et se reproduit sans cesse. Ah, où est ton équilibre? Où est ta force expansive? Où est la loi de la nature dans le sentiment que j'éprouve? Où est ta chaleur vivifiante dans l'inanité de mes vains désirs? Tous tes feux sont concentrés dans mon cœur et le froid de la mort reste sur ce marbre. Je péris par l'excès de vie qui lui manque. Je crois me sentir renaître. Qu'ai-je vu? Dieu, qu'ai-je cru voir? Le coloris des chairs, un feu dans les yeux, des mouvements même. Ce n'était pas assez d'espérer le prodige. Pour comble de misère, enfin, je l'ai vu. Encore moi.